अहनबद यामना मरुइब पाव अमा पंदमदगी खुच्चगे यंगंग पोकपी माइकैद कुकी सिंगना बोम अमदि नोंमै कापसिलक्तुना लांदारख्रे ग्वाला ताबीगी मितै सिंग मसागी मयुमदा चंगबै हल्लु खुंजा सिंग इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की यंगंग पोकपी Santi Khongbal Thamna Pokpi amadi Sabung Kukunau the Kuki Kulai by Sing along Yamadi Bom Kaya Kap to Etek Torakre, Etek Adungarang Dampung upon Rom Taba Matamdagi Haibu Kulum Siganak Ladyba, Kang Pokpi district in Manungsan Bakoni Sangram Paimol Trishan Amadi. Simon gi kulsing dagi kap thrak bani kuki kulai pa sing aduna kap thrak bom amadi nong mai sing aduna mitei kulsing gi yumnak to yausilaki mafam adu dala iba central force amadi mitei kulngak pasing gi mai kai dagi su bom yauna handuna kam naki ngase pung mapan hen ba phaw cha thaki ba khut thokna ba du mai kai ani gi marak ta thoidok pa misi mina amadi asok apan gi paw yaude adu bo kuki kulai pa sing gi etek aduna maram oirga thamna pokpi gi nupi angang khardi manak kanba safagadaba mafam dalai naki amorom dangarang num dangdagi hoduna sathrakli ba etek aduga Mari lainana thamna pokpigi mera pai bising na phongtorak pada yang pokpigi manakta leiriba thamna pokpi sana sabi yauna leiriba kulsing asi kuki kulsing ge yamna na leiba mafam singni hairiba mafam sing asi da central force yauna security marangkai na leiriba su kuki kulai pai bising nge hak leitna bom amadi nongmai kap tharak tuna leiri masida leiriba central force sing asina su thing bapi bangam dre kuki sing na torok pa atik asi da mitei kulngak pasing na karigumba mayuk na ge tawruba matamda central force sing asina mitei sing de hekto onsilaga bom amadi nongmai sing kapsilaga thingna ba honai adubo kuki sing dana ngasi phawba thingbang ngamdabadagi kuki sing na matam ama hekta da attack tawbang mali asum da hokiba thamapan hena makai adongi miyam asi masagi yum amadi khulngak na bahot na bada awaba kaya mayuk nari maram asina hiram asida lenga ki mari leina basing na kan miteng sang dunu mai ke songi kuki sing na satrak liba attack asi thingbiyo loina na gwala ta bidal iram ba mitei sing masagi mayum da sangba yahandriba asi su athubu matam di yahanbiyo haiki aduga mathangi update na hangang block ki SDC office te bom thamjilemba yaning de phongdokre Imphal East district ki lairik yang bam leikai de leiba hangang block SDC ki office te bom thamjilemba ki thong yaning de phongdok to na leikai SC club amadi mera pai bising wakat mifam sa thakre wakat mifam adu saruk yakibal lairik yang bam maning leikai Bikas Mahila Mandal gi secretary yumkhom Indrani na phongdok ki bada hangang block ki SDC office asi yumlak te leiba office ni office asi da ngarang ayupung trama thoi makai rum tabada bom thamjilemba de office asi thong lon duna leire misam miyam da ki tu jungba piba ki thong asi makhata na tobigano thong asi kanana gari gi damak sa tharambano haiba adu sungdok pira u haina sum magna apil tawki aduga mathangi update asna khoiram bal kaithen yauna kaithel sing da pak san wakat mi pham khre kuki lal hulup singa makhata na su chana daba assembly sabsab warep lo bagaloi na khudak ta manipuri NRC chan han gadabani haiba yauna tongan bati mansing tawdino ko komi gilising makhada ngasi khoiram bal kaithen yauna kaithel sing amadi laikai de pumna mak ayuk ki pung trama thoi degi numid yung ba pau pak san wakat mi pham bagaloi na kholau sing laukre ngasi ayuk pung trama thoi tabade ki hoduna numid yung ba pau khoiram bal kaithen mayai da kaithel pham bi ima sing wakat mi pham duna kongin sing khre khongjang adu da su makhata na san na ba yaroi su makhata na chatna dana ba assembly no warep lo NRC athu ba san halu pau mi phu ba yaning de mahiroi hat pa yaning de mahiloi sang amadi CSO sing office mai tha ba yaning de loina na I masel ha na ba kudak tagi lepo hai ba kholau sing lauki khongjang adu da saruk ya ki be khoiram bal kaithen mangagi mau chinduna ketri mem santi na phongtu ki ba da kuki na sa tharek ba lan asi tha tara Fazil lagle adu bulengak pair belusing basing na irang asigi warisin pi bangam dana ngasi pho bulagli ngasigi khongjang asi numit mangani sa thaga dori assembly information na kuki lal hobasing ga satna riba su asi makha sang tadana ba wari lo hai ba demand to duna khongjang asi sangsin bani haike